Oh, hello. Tuwe nelitum la ladak kesang adung helo, ladak isi ahithi do jo. Lake dak Sarandap ahithi pusi pulo. Lasi ladak ahithi ko-an the ma bima asapso nanglitum aphan nangpaklang ponpri pade ho. Athe ladak tuwe nelitum adung het sang nakji. Lalo, non abang ke nelitum la kachingthang rinti loklok lo, lahai choi si do or die, long walk to justice pu choi si chingchoi krai lo nelitum tame. Lasi kelok jo lapu lang. Jo. Ronghang so, neli men Rupon Ronghang. Rupon Ronghang. Lason nang tasi. Jo alanglitum tame chingthang loklok. Keng-op kachi-i pen kachethon. Kachethon. Anke dak pen ebarpo lake Umlapher. Neli ke Umlapher. Umlapher an palepo. Non Sarandap, dak Rongmendu Field LP School. Rongmendu. Rongmendu lo Sarandap lo. Lalo, Rongmendu LP School apathu aklam along situla. Lapen pu la pathu aklam adung het abang ke hithi do. Laso ahithi along. Irui pen iphong kecho ahithi. Malomso burponpo, laso ahithi along malomso burponpo lapen ladet te bar-ik phit pu nelitum. Lasi tovar komatne nangchetongdunji ning hang do pu tangte nangchetongdun-ik tame ma Karbi akhei aphan isi tribal aphan kachinghon arat do pulo tangte nangdun-iklo, nangchesongdun-iklo. Pima kedo-an ason amung kedo-an avarsai anta lake nanglitum apharman lo, nanglitum anvan lo pusi bang aron ke nangpisik pemelo, nangpivetlo. Ma halaso anvan si ilitum ke pini arni ke ha angtan pen ke bang kona mana atum pensi itum ke chethak rin, amatsi itum ke kecho kejun ta chetangte lasonsi mandetlo. Pini lasi itum ningri nangkok. Lapu alongri ke nangtangte, halapu alongri ke me langtangte, tovar tangte laso abang ningri nangkoklo. Kaningri nangkok athe abang ke lahelo, itum anvan ke itum chethak nangkok pulo. Laso akemang along abang ke kadokave pini rat det sitame nangchetongdun do pusi ningthelo. Nanglitum ta kadokave ta choklem chodam saise. Lasi nangtum aphan apor le nangchohang ta kali. Kopine kaprek kaprek ason le nangchohang ta kali. Seta nanglitum along nangchohang ke lahelo. Nanglitum nangchetongdun, nangchekroidun. Nanglitum keklem kedam ke mesenlo. Nanglitum keklem kedam along ning nangchethedunlo. Lapen nanglitum keklem kedam along nelitum ta dolo. Nelitum ta narchakdunpo. Nanglitum chesongdun, la-an ta chok. La. Oh, lalo non nelitum nangkebar-iklo ladak Sarandap pen. Lasi non nangpaleji lake Umlapher nangpale-ikpo. Lasi penang atum kachinine atum ta do tahai lang, la kopi pusi nanglitum nangkeng pen dam arelo pu. Asapso neli kachini an nanglitum aphan chihek pen nangthan-ikpo, labangso kachesong ke lake tribal aso aphan mate inglong aso aphan kerailo isi keche kebe aso si dak Karbi Anglong arlo ke nangdohetlo. Laso apotsi alanglitum aphan je keche kebe aso atum aphan voter list pen ingthan nangji pu ajoine si nelitum la ikeng pen kedam kachesonglo. Laso along party dhorom chipupe pin pen nelitum la Karbi akhei mate la inglong aso akhei amen pensi nelitum damlo. Ladak ke madu Karbi tame nangdun longlo, je Congress along, BJP along, ASDC along, lason kaprek kaprek party along kedo Karbi atum pusitame nangdun melo. Ladak ke athe party hoi pen kali, athe lake methang akhei inglong aso aphan keraiji aphansi kachesong pinak. Lasi madu abangphu bangphi tame ladak ke inglong aso methang Karbi akhei aphan kachinghon arat do-an, kachinghon atum do pulo tangte nangdun iknon, nanglitum tame nangchesongdun iknon. Lasi nelitum tame lapu chesong ikbomlo, dambomlo, lasi pini pen anke ni 13 anke choklo, lasonsi chunchelang pulo tangte ansose si nelitum dam iklang. Lasi non amat ke Nijang Karbi Anglong ansi nelitum dam ikbomlang. Lasi Nijang Karbi Anglong atok anu tame humri laplo pulo tangte, lapu-an chunchelang pulo tangte hala Nihang Karbi Anglong tame nelitum vangji, vangvek pulo si halapu nangcheratdunji Karbi arat do-an tame pachini meklo non pe. To, kardom ni. Hithi dun ni pama? Hithi dun ni pama? Lapu-an along anta Angtong Ingti pu. Nangli lo. Nangli lo. La, kate, kardom dun ni. Hithi dun ni ko. Kardom te. Kim choma je po.